Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Anopna le jeng in ahi. Nasa lam. Nasa lam jeng uvin. Ken nang jong le la kasa ding ahi. Lasa ho, nachung lam pa thu kasei chu ahi. Kati ko han. Chule, mipi ho jouse hon, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, Pakai in kati ko cheh u hen. Lai pa na ve ngailun tah, sopi ho jouse, lom lai sa kive ahin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chuin, last a Pathen thuphon, Pathen Lhagao Theng thuphon hi kahin doh ahi. Jun tarik li chu ahin, 48, verses 48 hin sim ahi. Lungmonna nanei tauve ti keima napauvin jong kahe in. Lungmonna nanei u, nachung uva kakipah in, napanlahna ho, hiche Lhagao mei natina uva, napanlahna dungjui cheh uva keiman kaphatthei kaboh a ton louva, kakoi lou diu nahi bouve. Ibola ibonchauva minu mipa, nungah gollhang chate atute ho, hibanga hi thanop lom lom tile, Pakai Lhagao Theng in asei chu la, napanlahna dungjui cheh uva kipaman nati chu na. Hia chu, igel le kipaman isan ipau hi, ikinepnau hi sang thei nai le, hia chu, thanom tah a ikichu uva, hichea taona mang dinga hi, ilhai loi, ilhai loi u hin, anom lheh jengin, Pathen thangvah um lheh jengin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Bible Gospel John bung 4, chang 24 in, Pathen chu Lhagao ahin, ahouten Lhagao le thutah a ahou ding mong ahi. Tunia hung kalsong, hichea che ding kichu, niseh a hichea che dinga kichu, minu mipa nungah gollhang ho hi Lhagao le thutah a Pathen hou ihi ahi. Lhagao a damchate chu, Lhagao a damchate chu Pathen in ahen ahi. Gospel John bung 10 a, kakelngoite chun ka-o ajauvin, ken amaho kahesoh kei e. Tunia Pakai het ihiu hi, mi vangpha chungnung, mi hampha chungnung ihiuvin ahi. Thuphon in, mi hampha chungnung nahiuve, mi vangpha chungnung nahiuve, ti, ikinop a nom hitam kasopite ho. Hallelujah. Amen. Mihem kamsoh jong hilou, Pathen in Lhagao Theng, o thengsahna, mi vangpha chungnung nahiuve, mi hampha chungnung nahiuve, ati. Aloupi behseh jengin, atepi bei, abei hel jengin. Henge, kakipah e. Kipa um lheh in tuni hi, la toh thu toh, Pathen ivahchoi diu chu hintin, amasapen a taona iman diu kanei in. Taona iman diu ahin, tulai thilsoh, current affair, English ten. Chate tute hon, current affairs ti. Tulai a ipi thilsoh ham itile, Israel gal hi aha, aha, aha. Israel le Iran kikah hi, akiha kah tia che jeng in ahi. Iran ten jong missile hatah a akap uva ahile, langkhat langa hon defense abol jou louva agam u hi pha pi chim thou ta. Israel ten jong Iran airspace hi totally occupy abol uva, a target jouse lakhat, lakhat, lakhat chim te jeng. Hiche chu ahi. Hijeh chun, nikum lang thuphon ipi asei em Pathen Lhagao Theng in. Kamite ho jouse namna cheh uva gal kakoipeh uve ti chu. Tahsa Israel, tahsa kalhente, Israel ten gal kakoipeh in, nangho lhagao a Israel, nangho chunga jong gal kakoipeh in, na, atile, tia chu la, gal a ihung jam uva, gal idou uva, Chittagong Hill Tract Bangladesh a isopiu, Chin Kuki hon jong gal adou. Burma pumpi a gal um, Chin Kuki, Mizo chenna jouse a bon a gal um. Iu ichenna jouse a gal um mai le. Koite ihiu hiche chun approve jeng chu la. Detail a sei ngai lou be. Koi mi ihiu ham. Kihet ding ahi. Hijeh chun Israel te taona geldoh ding ahi. Chule, jan hi i kikhen pon u hin, asung langa Pathen lhachate ni, tia Satan vantil gilou amat lhon ni, ni khat apeng, apeng, apeng in, i hung kikhen tauvin. Pu PS in microphone hin, hilanga hin dop lut thei lou ham tin, nasatah in request abol in ahile, ahin dop lut uvin. Inkoteu, ngailut um tah Paite speaking, Paite dialect, nungah khat ahin. Mi hi atamjo cha che tan, alhom cha mi ka um uvin, phaten ka ve uvin, tia tam dan, agimnei dan kan pute. Pathen in amanchah, kiphong chu, revelation chu. Adeh dia chate tute, numei, nungah ho, i kichih thei lou kho dan, kho behseh ni. Minu hon jong chate ho hi, sel china, bong china, kem chu china, sangan nasa lou ahi chin ma. Taona hi ka le bol jong angai. Taona tilou a, hiche a gilou pa kiti ho hi, ajou ding um poi. Hijeh chun, hiche a ding, chate naote tute, adeh deh numei ho a ding. Jani kiphonna chun ipi sei ham, pasal ho hi. Pasal ho mitmo ne sei chu, phi ati chu. Ito sei chu, alung na pe, alung toh kha pe sei chu. Pasal hon, numei themkhat, amal themkhat toh, namu le napha pouve. Hiche chu nabol lou diu ahi. Nacha bang, nanao bang a nagel diu, pon naphu diu, nangailut diu ahi ti chu. Vangam nei dan ho sei chu. Vangam a nei dan, kei sohcha talou ding kahin. Tulai a chate, naote, chapang ho hi. Asohcha lou ding thina la, jona tam behseh ahi, hijeh chun, huhdoh loi uvin, huhdoh loi uvin. Taona manpi uvin. Hina counseling bolpi uvin ti. Pura counseling thupi dan hijeh chun, taona nina, hiche chate naote, numei ho a dingin, taona special tah in bol u hite na. Athumna a, tulai thilsoh mama, tuchung tarik 12 ham air crash, Indian Airline air crash chu, hiche chu, hiche a chun, ngailut um tah Kuki chanu, Lamnunthem ti khat ajaovin, malai a um len cheng te ahiuvin, tua Kanggui a cheng ahiuvin. Tunia hi alung po diu, Dimapur chan a eilang ding, Dimapur a pat a hi keng a, Kanggui chan a po diu ahi. Hijeh chun, anu le apa um talou ahin, anu le asopi pasal ni ahin, amaho hin, Pakai mina adou thei thei na diuvin. Nasatah in taona manpi u hite o. Bonchauvin, amaho jouse ding chu tua kasei sei chang ding chun, taona mang u hitin, Reverend Lamjai in, taochaina in manpi u hite. Bon tao u hite o. Doi le kao kibol, thilhan sanga namat ho jouse jong huhdoh thei jal in nang kom kipa thu kan sei nei. Thanei na nei pi vin nangma kithopi panpi na ngaichan ka thum ui. Lungset tah in tuni kikhopna chu chang ma dong na lhagao in nei umpi diu ngaichan ka taona lungset sanpi din ha chungnung Nazareth Jesu min a kong tao ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Phat khat inei hoi uvin, ken jong Pakai vahchoi la khat sang ni. O, chu hoi hi jong le. Microphone ka tut le, ka jui thei hilou ahin. I Pakai in nang le kei dinga cross a thohna lai. Hello, ha. Amen. Hallelujah. Hiche kihal ha behseh nai le. Themkhat ka ji chu, boi hi. Ahijongle ka kipah e. Ka gollhang til laiya kana ngainom tah la ahi. Masang laiya, gollhang til laiya, Seicha Kipgen kiti, DM Dammang lela pastor ana pang chun het u vang. Aman ka gollhang til laiya ana sa. La sa them a them in. Ka pen ma hi. Ka lungthim a tong kha behseh in. Pakai, i Pakai pau hi. Cross a memin a thoh jou lou. Aman, eiho nang le kei ngailutna jal a athohna pa hi loupi kasa behseh nai le. Jesu. Kasa hin tin. Kipa um e. Tuni hin. Tuchung thuphon a themkhat kasimdoh nom ahi, kasopi ten, na ngai uvin. Tuchung thuphon last pa chu. Verse 4 na chun hitin asei. Ahin nangho ka o tahsan ho lungmonna le atahsan lou ho lungmonna vang kikhel ding ahi. Eiho le adeh adam ho lungmonna kikhel ahi. Ajeh chu nangho lungmonna pa hi, hiche leiset gal le tol a lungmonna keu hilouvin, van lungmonna jong nanei thau ahitai. Aloupi behseh jeng e kan te. Hibang loupi lom lom Pakai nei hilou a, isopi ho atahsan theilou, adeh adam ho hi gel a ahile, lungset um tah hi. Ahet theilou dan dan u chu, GMFDI Pathen Lhagao Theng Thuphon thu kiti hi, itaging phat phat a ahile na, Course a kan de to. Akidan dan, akidan dan. Kei hi Champhai a um kahin, thamasa lang Pathen in kan, Pathen thu kasei na hin. Hiche lai Pathen thuphon lou, hi nasatah a kataging a kahin. Jan la mission kai khom nang chun phat kachang kim in, ahin. Mi ahung tam behseh talou. Hichung sona chu, mihem ho lunggel hi kanai le, akihe ani. Pathen thu tahsan ho le tahsan lou ho hi, amaisu a kihe ji. Adeh ho adam ho chun, tunia hichea hung ho, mi ho thusei hi, ahut bol jing. Dan subilna hung ngai vanga thu na thei lou ding. Kidang kasa dan, apamai behseh. Ahivangin, eihon, amaho hin, melmate jong akichat theina lai diu hin, eihon vang akichatna lungthim inei tapouve. Hiche sese chu hilouvin, vana lungmonna inei pau. Aman atam dan, aman atam dan. Kipa um behseh nahi. Aban khat sim kit ing kate. 10na chun, ajeh chu keiman amani chunga jong kakoi tan, hiche Pathen lhacha teni, alhacha teni aseina ahi. Akipapi lhon chu kakipapi a, alunglhaina lhon chu kalunglhaipi a, aphal lhon chu kaphalpi ding ahi ti keiman achung lhon a kakoipeh sa ahitan, hiche achan lhon chu amani gou hilouva, nangho jong chang thei dinga keiman kagonpeh nahiuve. Pathen in, Hepa in, alhacha teni phattheibohna chan loupi tah apeh pa hi, amani sese a ding hilouva, nang le kei jong hung e. Kipapi um dan, kipapi um dan. Tha akipeh be chan lhon a, nang le kei jong tha ikipeh ahi. Kipapi um dan, Pathen thangvah um tah ahi. Chule, 13 chun sim kit inge. Hiche hi keiman vannoi pumpi kahoupi na hitale, hiche kaphatsahna kakoi pen hi namdangte chunga kakoi ding ahibouve. Tu chunga Pathen in hung vil nau hi, Kukite, Kuki chu eiho bou hung vil hi chu. Hiche adatmo nalai ma chu, ibola idatmo u ham? Nam jouse uva gal kakoipeh e tia jou a isei chu na. Israel te ahin eiho jouse nauva gal ikoipeh u. Eiho jong Israelites ihiuve ti aphu nai. Hijeh a chu Israelites ihinau, Jacob chilhah, Joseph chilhah, Manasseh chilhah, Machir chilhah, kisuhjun peh, achilhah chu atama tam hi chu. Tulai a, vannoi mun tina indigenous kiti, America hoilai hoilai, mi ho, alim u eiho kilou ve ta, mi khangtou lou hi chu. Amaho jong hi, ken, hiche Manasseh chilhah hinte kati chu. Ahivanga chilhah atama tam ding ahi. Atama tam ding ahi. Khen hi kigol peh a, kigol peh a, kigol peh a, kigol peh a. Last a tuni hi eiho ahi chu. Hiche kisim pa hi. Themkhat Gasei na. Ephraim le Manasseh, Jacob in athi kona Pathen koma hi Joseph hi te. Manasseh ajet langa koi a, Ephraim le avei langa koi. Jacob hi ta koi. Hita, atu ni poi hepa, tina, kahe nai, kahe nai, kata. Ajet langa ta tho thupi chu. Kum 100 val mi kang ten, val nu e pu. Ephraim chena hi chu la, cha pu chu la. Avei langa pang chu ni khat le lhung ding, ni nung nunga tua hi, tua pana hi. Roman calendar dungjuia kum 2000 ti vang vang, Juda te calendar a hi kum 2000 lhinna ding kum 220 val vang nalai chu. Hiche khang 10, ei tahsan te chu khang 10, khang 10, khang 10 tia phatthei kaboh ding ahi ti le. Hiche kum 200 val hiu sunga hi Kuki te, Kuki Zo te ho hi, eiho hi. Phatthei hung chang ding tah chu tua. Pathen in ima sei u kei sula na. Hita hung chang ding tah chu, hung chang ding. Ano, manung na luk lai ta. Phat hung lhung ding chu. Tua Israel gal pi le yang khu first phase ni, second phase hung kit ding ni khat le, last phase le chai ding ni. Hi ding ahi jong, hita hung chu ahi, hia chu, mihem hon chu hi, dan ma ding hi puni. Pathen phatthei mun chan pau, ana lou pi hi. Hijeh chun, hichang hi, vannoi, tu chung kahung vil na hi, vannoi pumpi kavil na hi le, tu chunga phatthei nachanna ho, gift kape ho hi, midang kape ta hi ding ham ati chu na. Midang chang talou ding ham ati chu. Eiho sese ihung vil teu ta hi, gift ape loi tamtah, phatthei apoh loi tamtah. Alhacha teni, loupi tah a, pa empower bol chu, tha, na, henge aban sim kit u te. Taona toh, hiche, kalung atong kha, tam in le, so, 40 na pa, ajo kasim tan, tuhin, asao thim kahin sim kati. 54, 55, 56, 57 hin sim ni. Nangho mi hampha nahiuve, kaumpi a kalhunpi jing kachate ni, amanin keima eipel lhon dan, natahsanna uva kona, nangho nam sunga hiche milim semthu toi le ai le, van thil kilou natoh ho jouse suhmanga um, suhmanga um ahitai. Alhacha teni jal a, inam sung uva, milim doi taose, houna ho le, natoh thil phalou toh jouse, suhmanga um ahitai ti chu. Last a hichea, gal kisatna dinga palmit Pathen koma kilah uva, van thil kilou ten. Alhacha teni koma jong, palmit akilah uva, kisat tao chu la na, lakh 20 lang thi chu la nilhah ni a. Anilhah first, a first nilhah a, 10 lakh thi a, anina nilhah a chu, eiho alhacha teni lamkaina, eiho taona jal a, itaona pau in asahna, 10 lakh lang thi kit a chu la. Hiche chu, Pathen in ipi approve nomna ham, Satan Diabol thaneina ho, hoi tamtah, that tauvin tia, ataona kona eithasah chu. Thil loupi tah ahi. Hichu hi. Abana, hijeh chun, keima nachung lhalin kakipah in, kakipana kaphong chim pon. Ajeh chu melmapa kigintepia, panla jing chu keima nunglam ahi. Koi hile achena mangcha keima, eihol lhon vang, eimu thei pouvinte. Tulai a sang theilou ho hi, achena mangcha hol a mu theilou ho ahi pe. Chule, alhacha teni chunga, kakipana kaphong chim poi, ati chu. Iti kalunglhai da ding ham, ati a. Kakipana kaphong chim poi, kaphong chim poi ta. Pathen ama kana seina. Aloupi dan, aloupi dan. 55 na chun sim kit ni. Ajeh chu keima lhagao kahin, keima eihou chu, thutah le lhagao a eihou ding ahi. Ajo a isim doh. Gospel John bung 4, chang 24. Pathen chu lhagao ahin, ahouten lhagao le thutah a hou ding mong ahi, ati. Hichea biblical toh akitoh poi tia adei adem hon. Akitoh lou, akitoh dan dan chu Bible ipi ho, athupi thei dan, athupi thei dan. Ana sim lou. Kum masang nikum langa ipiu, loupi kasah tah chu. Sana bel jouse, sana bel a nanei nagel jouse, tunin bol lou asoh tai ti chu loupi kasah dan. Houlhacha ho seinei chu, Houlha chao hi Pathen sa, mi sa, Pathen mi a ina gel u chu, ana hilou chu. Hilai chu sei nei chu. Bol hoi ka, Bible a, biblical ngen chu, Bible a um jou kei chu. Keiman kahe nai ti hi, houlha chao jouse jong, lungset tah in ana kichoh uvin ana sim teitei uvin. An ngol a taona toh thona ana khol teitei uvin. Ipu ipa khang uva pat a houbung run ibol pau, chena lhompi pa hi, ibehseh chu ahi tapoi. Hijeh a chu tunia Pathen hiche va hi hung ahi. Adih a hi hung lou ding ahi. Adih lou phat a hung ahi. Hinge. Hin, kachate ni chunga kalunglhaina achungnung in, ajeh chu kathu, hinna thutah dinpia, lhagao kilou, MC ho kidintempi a, galsat jing ahi lhon in. Tunin hiche thaneina achung lhon a keiman kakoi ahi. Tunin thaneina achung lhon a chan nga in kakoi be e. Hallelujah. Amen. Latest thuphon Revelation Pathen in eikihoupi nau. Chan nga empowerment. Loupi kasah dan, loupi kasah dan. Panai kan sim kit ding ahi. Ajeh chu 56 na, ajeh chu amanin jong akihet lhon tan. Vantil dang ho kana koipeh a, kagal ana sat lhon lai nikho ho keiman kahe jingin. Kagal ahin satpeh lhon in tunin, galhat pen kavantil Michael kakoipeh lhon tan, amanin jong akihet tan. Kavantil mun thum a kana koi chu mun nga in kape tan ahi. Amen. Vantil ana koi masat le, tua galjou vantil, victory, galjouna vantil Michael koipeh thu asei chu. Second last ang chu, napon Michael kakoipeh ve ti chu lana. Aloupi dan, aloupi dan. Kichat na hi me um lou, kiyah na hi me um talou ve ahi. Sagina le, 57 na chu. Hiche Michael thaneina chu, vantil gilou ho chung keu hitalouvin, mihem miphalou, thilse bol thei ho chunga thaneina jong kapeh tha ahitai. Vantil gilou, tile het u chula, amet lhon u chula Pathen min a na. Ahile vantil gilou ho chu ti kitan tin, mihem miphalou thilse bol thei ho chunga thaneina jong kapeh tha ahitai. Mihem miphalou koi Satan tam kan kute. Hiche lai thu hung kiphon til a pat a asumang nom mi um a chu. Asumang nom mi um a chu. Hijeh a chu Pathen in nampi KNO President Pu PS akitunsah a chu. Pu PS kitung hile physical attack body um a chu. Eihon houna chai ti vang uva hiche bol ngap chan ding ahi ji bou chu. Hichu chu Pathen mi ti hi diam? Hichu bou chu me. Mi phalou ti hi. Attack bol lou mi um chu me. Ahivanga hichu jong chu gal, hichu chunga galjona chu ape lhon hita chu. Amen. Hallelujah. Pakai loupina lom lom ahi. Kum ni val set a che ta hin, i sei le, nem tam khat tam tah um le pa min na. Hichu hin sei lou thei hin. Hiche tobanga keima thaneina, ka lunglhaina lhacha vannoi leiset a tu khangin aum poi. Vannoi leiset a tu khangin globalization aum poi ti chu Pathen in. Alhacha te hi tabang. Aloupi dan hi tabang ichan. Inam sung lai tabang Pathen in eipe. Loupi behseh sei ding aum poi. Um jong um tapon tin. Ajeh chu hiche ka lunglhaina jong hi achung lhon a atonsot a hing jing ding ahi. Thuphon in ka lhacha teni toh tonsot lenggam a nache khom, amani lamkai na nache khom u kamu tai, ati. Amen. Ningkum kum masa lampi a thupuna, nangho kum 1000 chu kei a dinga nikhat ahi ti sung na. Hia chu Pathen a dinga future tense umlou, present tense, past tense umlou, abona present tense chu. Hia chu, nache khom u kamu tai, amu chu na. Pathen in ima phun aloupi dan. Ikihou soh kei na. Tumasang, hilai a, thumun hung chang hoi. Hai ni ni, raja, jat chom chom, ahilou le, hiche kah dunga kisel ho, hiche dunga kisel ho sei, kin ka ngainom lou hi. Hilai a Pathen angsunga Pathen kiphonna hung ho chun, ibola chu jo po hem ti kei lunggel hi chu. Palou ti don hi chu. Nati lou ham? Chuchu palou, pa ding ni chu hung lou ti pa chu ve. O he nu. Pathen thu kiphonna ka vantil a hung in. Asoh chu ding ho he lhang le le he. Hiche sei a pat na chu he. Kiti khat na chu tao, hung kinei chu. Atheng lou um ham, kipi ti ham, alunglhai lou um kha ham, tia hi lunggel um chu. Ahivangin hinge, kipat tilai hin, nem chu chamkim jou lou ahin. Tuni nikho chan in vang, tuni in vang, hiche kiti ho, hiche ne, phalou, don phalou kiti ho vang chu, bei hel tante kati hi. Hallelujah. Amen. Kakipah behseh e. Enge. Hichu ahin. Taona khat mang kit in Pathen thangvahna. Pathen in alhachate ni eipeh u hi. Special tah in Pathen koma kipa thu sei u te na. Kipa thu sei u te. Phat ni sei le tunin special tah in sei kit u te. Chule differently people. Hichea um. Tahsa a mitcho, elbai tamtah chunga sopi, ngailut umtah ho chunga Pathen lhachate ni ngailutna natoh hi i Pathen u alunglhai mama e. Kalunglhaina kasei chim thei poi ati, hiche chu hi. Vannoi leiset a hin chaga sin atam e, chaga orphanage bol atam e. NGO a kona fund foreign a kai jat jat, ahivangin district a ho kisimna hi kahet lou si. Thil kidang tah sina kasopi kei. Nom lou si ne, hijeh chun hitobang alhacha pha eipeh uva, nam pumpi ni khat chu pi, loupi behseh, loupi behseh. Amani ni very, very special tah ni. Chule, hiche chate naote sopi ho, amaho jouse dingin jong taona peh u te. Amaho jong, mihem hina khat beh beh le kingaise ti, kigelse ti uvin, hitobang chu umlouva, Pathen thu akisan uva, ahinna pau hi, depchan a tuhna diuvin, taopeh u te na. Chule, ikikhop nau hi, chate naote asal hon. Jingkah seh a, sel a dopa, ikhen teng u le, kholanga seh tup kit ho hi kei lai le. Every day, mi khat in function khat beh bol a, hiche ho arrangement bol hung chu, ngaina ha lou chu. Chuti lou a, niseh niseh a hiche bol pi, chate naote ho a ding, taona pi. Pathen in phatthei boh hen lang, kholung teng le, adei dei hung chang. Government job hol ho ahin, ahilou le jat chom chom ahin, ahilou le, aji nei nom ho numei pha hung chang. O, sa ding chun, amaho jouse ding tao hin, hikha, la sang te, la dei khan 193 ha, 194 ha. Thilsem nu le va na, thilsem nu le va chu sao tin. Ibon in ding u tin, hiche la sao, kisao teu le. Tua kasei changa din, Pathen thangvahna taona mang u te o. nu ka nom tu ahi. Tu khang a dinga Pa, lhacha na lunglhaina ka nei hi Pa, ka nam a dinga hamphatna hi na ka nom tu kahi tu hi. Pa o, nangin na mapui a tu tan chiang a nangin na manchah lai jeh chun na ka nom tu kahi tu hi. Nangin jang tou jel dingin jong Pa, kahin tupsah e Pa. Chang le hiti nga chate naote kimangcha jouse a jong nangin phatthei boh a, gualzol a, amate pui a nungte talin ka tupsah e. Loupina, phattheina te na man in tang ta chin ken khial ken pal tai na ma. Ka gen kha sut ding gualzol ta chin. Nazareth Jesu Christ min chang tan kong ka ngen hi. Amen. Hallelujah. Amen. Le jeng in, tuni dan chana eipui uva i Pa Pathen thangvah in. Amen. Hallelujah. Amen. Chomcha i kiman kit u ahi, Pathen thangvahna. Tua i lasah u chu, thilsem ju le va, kongvai, ken hingnam kimin pan, Pathen a vahchoi le. Ibola ken ka vahchoi da ding ham. Ibola eihon i vahchoi da diu ham, ati. Isila ka ja kila chu, ka ngainom behseh. Neo lam le la ka houbung hon, kei la nati u hi. Ka neo lai Molham ka chen lai, lou han lai le, matah a hi lou han lai ti le, u Jola lung an Nemchal a ham in, u Lang a ham in, Kongvai a ham in, Lungmul a ham in, eu la la, changkha po jat chom chom. Hiche lai chu kana het lou. Pathen kana a pat na hi. Psalm number 148 ko na sim uvin ka sopite. Thingphung ho aga nei, aga nei lou in jong sempa vahchoi in ati. Sa, sate, gamsa, insa in jong asempa vahchoi in ati. Lengpa le lengnu a pat soh chan gei in asempa vahchoi in ati. Thil jouse in asempa vahchoi in. Pathen vahchoi in. Hui kiling in jong asempa vahchoi in. Thingna kiling in jong asempa vahchoi in. Pahcha hung pah to a hoi in jong asempa vahchoi in. Akhuti le, nang le kei, mihem, tonsot lenggam a thi ti teni, iti vahchoi da ding ham. La loupi tah e, ka sopite. Achaina ding hin, Thuphon in aseipeh u khat aum in ahi. Gam nom lai lai, hing sat sat lai, tui nem jal, tui dap, tui dap nem jal jal a ka chen sah e ti chu. Ina ja i het ma. Ipi gel lou vai. Sadar Hills, Tengnoupal, Chandel, Lamka, Pherzawl kiti ho hi. I chennau gam hi anop dan. District dang dang gel lou kiti. Imphal tolpi na nop vanga tui na chup chup na. Vannoi leiset khantou dungjuiya, tui hi nikhat le, go ju teng le, mao shi leng diu, valley hen chu chia chia diu hi. Eiho a hi chu na ding umlou. Mun kal na ding, landslide na ding umlou. Ko Pathen in thi seipeh diu chu. Nop kasah ta, kidang kasah ta. Tu masang peh a. Koubru tui. Motbung a pat Kangbui chan tui hi test abol u kei expert. Vannoi leiset a tui theng pen ahi ti chu. Leiya ka va. Vannoi leiset a tui theng pen inei u chu. Loupi dan, loupi dan. Pathen thangvah u te. Hallelujah. Amen. Leiset chunga tui theng pen neite. Hijeh chun Kangpokpi langa khu hotel la tui jouse khu Imphal la kidon lou vang, kamo don lou mi. Atheng dan, atheng dan. Hiche, Pathen Lhagao Theng in eisei. Hichu, keiman kahenai group ma, hoilai chang chu itai mo ta kan don le. Koiman asei. Sei ma la sei, kahol lou ding. Nikhat a kahol lou ding hin, aloupina lom lom, aloupina lom lom. Eng heu heu gam, hui jong nom, tui dap pat jem jem, chule ju le va jong nomtah a lhatna gam tapi nei le, ahi dan na le ji jam lou. Pathen thangvah um dan. Achom a kichom a Pathen thangvah thei hi ka sopite ho. Kona dih nasa lou ham? Touchi peh leu chun, Hengbung, Senapati koma eimi ko hun kitai, Taphou. Taphou bana pat, Senapati a pat chunglang se ko lou lou pi. Kol ngen chang. Sakhi le sasen gam ngen chang. Taphou a pat mot ngen chang. Anop dan, anop dan. Saikul lang anop dan, anop dan. Moreh Tonpi, cosmopolitan, ipi ham, trade center ito. Tun jong Pathen in gam in sempi teng ule. Golden Triangle. In topa ding chu, in topa ding ule. Tunia Pathen het tahsan lou ho hi smart la la hung ho diu ahi. Na tahsan gam. Gam Pathen in in tundoh teng ule. Tunia Pathen hung tahsan lou ho hi smart la la ahao a hung ho diu. Peace anei lou diu. Eiho vang atheng ngai ho diu ahi. Tunia Pathen tahsan ho. Khangson, khangson, khangson chana blessing kapeh ding ahi ve. Kakitepna thon lou ding ahi. Amen. Hallelujah. Pathen akitepna thon lou ahi. Leng David thusim khu sim uvin. Achapa Solomon, atute, atuson te ho chu. Napa jal Solomon koma, napa jal a kangaidam, napa jal a kangaidam ati na, Bible a. Atute jong napu jal a ti. Napu son, napu jal a, napu jal a ti. Mi khat chon pat a Pathen in akitepna hi, atuson chan geiya hi blessing, vangam blessing. Vangam blessing kiti le asohcha hi chu. Tonsot leng asohcha hi chu. Hia chu nangho natuson, khangson chan a phatthei kaboh ding ti hi. Tunia tahsan ho hi, ituson u, khangson chan geiya tonsot lenggam a lut ding ahi. Amen. Hallelujah. Leiset blessing hi imacha ahipoi. Just mangthah ding thil. Chamlou kha mangthah ding thil ahipoi. Isohcha ding pau, ikhang a khang a, ikhangson, khangson chan, itu ichateu khangson chan. Vangam a, sana khopi a imuto ding chu, loupi dan, loupi dan. Hiche chu ahi. Hiche jeh a chu tunia hi, nute, nungah gollhang ho, minu mipa, chate ho, tute ho, hiva Pathen anga, natao namei diu, nahah nung ve, nachunga kalung alhai e, ka ipa le isei diu hi, alou a loupi hi, ichan diu, ichan diu hi kihet uva kichu uva chu. Niseh a mun khat a tao namang chi hi chu, mo thu, mo thu loupi chu, tonna jong hilou. Leiset thil jong hilou. Vangam tonsot lenggam imu diu ahi jeh a hi, ichiu hi pu chu. Ahethei lou hon hethei talou. Ahethei lou ding mong ahi ve. Solum tah Reverend khat in Pathen thu aseina, vangam nikho le naginchat jouseu namu lou ding. Naginchat jouseu namu lou ding. Naginchat lou chacha namu ding. Ginchat lou chacha chu tunia Pathen in akouna a kikhom ho hi. Leiset a dinga ginchat lou. Pathen a dinga ginchat umtah mi melhoi tah ahi ve. Hallelujah. Amen. Pathen kom lhung dingte chu miching ahi. Leiset chihna hi Pathen in kang bol naisai poi. Theologian chi hen lang, double degree, ahilou le double doctorate la jong le chu, napengthah lou a Jesu nanei lou ahile, Pathen in kang bol naisai lou. Hiche sanga chu, Lhagao a pengthahna nei. Tuni, hichea Pathen in ilonkhom ho hi kahin ute. Lhagao a dangchah gilkel chacha ilonkhom hilou chu. Tumasanga akoi koi jong Pathen thu Lhagao solchatna ding changham bou a, changham bou a botte hilou chu. Ahilouleh, ipi hi ipi ti ham, ipi hi ipi ipi ti ham ti. Houbung ho, houbung ngailu ho, denomination ngailu ho, jaolou pi chu. Aning, aning, aning ahi, kilhem lele ibou chu. Mi vangpha chungnung, mi hampha chungnung tina. Hiche chu ahi, ahi. Henge, achaina taona iman u hi, iman jou teng ule, conduct mun phat na kilah kit in tin na. Tun, Pathen in gamnom tah eipeh jal uvin kipa thu sei kit na. Chule, adeh deh in, hilai MFTI muna committee ho, committee worker ho jouse, Pathen phattheiboh jal in jong kipa thu sei ute. Nang le kei chunga jong Pathen na chunga kalung alhai e ti chu na. Pathen lunglhaina i um kha jeh in Pathen special, Pathen thangvah kiti te, eima eima in Pathen thangvah ti o. Chule, niseh a kiphonna, Pathen thuphonna ti jong Pathen thangvah ti. Tuna hung kidom in ahi. Hiche hi ngaichat u. Niseh a thuphon um chu. Adang ho chu insunga kahin sual doh doh mai tan. Hung kipui doh ta le na thum hao diu. Chule ama hi nao vop ahin na. Hita hi apat chu kamin dong sang ta diu chu. Thil tia le ta hi ahung kai, jan la a jong ahung kai kit u. Khut nu ahi chu, dong khat. Na, tu ti na. Chi na. Chi ka mi thum ti na. Kimu thei a. Khut nu ahi chu. Hita hi ahung kai ji uva. Kipha la chama la ji, gama thil te na. Nazareth Jesu mina, i gal jo nau le thil te chunga i thanei nau le chi thil hi, i tha diuva kan tap to ahin. Jesu mina hin don do cha cha ta. Na dei cha. A khut ko ipi vetsah na ma khut ko ipi ti ham ina lo ka. Kai ji. Na kai ji. Na tu na ham. Ama hi ipi ding nati? Ka ji ding. Na ji ding? Iti hiche nang jia pang thei ding. Ama mi hichu la Pathen cha hichu la. Ama ji jong anei, nao jong avop na chu iti hiche nang ka ji ding nati ham. Dih mong mong na. Na thilbol hi dih nam sei ta. Ha? Ina, ipi ina lo na tha got chu na. Na pui ma na tha ding. Hoila na tha got na. Ha? Gama. Gama. Nai ta ma na tha got na. Itia na tha got na. Ka kichenpi a na ka tha. Na kichenpi ni, iti le na kichenpi got na. Iti ham chi chu. Ka puidoh got ka le. Itia na puidoh got ham kati. Ni ja pa nam. Pathen he ja, ka puidoh thei lou. Chana Pathen cha, chana Pathen he ja na puidoh. Na puidoh jong lou ta na. Ipi ti ta na. Ipi jeh a? Pathen he ja, ka puidoh jong lou. Na puidoh thei lou. Hallelujah. Nang Pathen cha khat pui mang ding, kichenpi ding, tha ding nati. Achenna sei ka, hoilai gam? Hermon gam a. Hermon gam. Hoilang ham Hermon gam, gam ham. Hoilang ham, hoilang side ham. Ka sa lam. Hoilang side ham. Ha? Khousabung lang. Khousabung lang. Hermon gam a cheng chi na na. Ama hoiya na mu? Aloinu in. Gam a tia ka. Aloinu in. Ipi abol? Aloinu in thei lou a. Ama na hung a. Mi genthei ta leng thei hung kilou a nangin chu chu. Chance na la dan chu na. Acha. Leng thei lou a chu na tao man ngai chu na. Ama jouse khatna chu Pathen a khatna koi ngai. Gamla chu lang chun le a thok jong le. I ka lo diu ta. Na kitha le ama hi nang na tha got chu la, na kichenpi got chu la. Tua hi, na thum ba na hung cha na. Ni ni bou. Khat la. Ama hung lou. Hung lou ding. Ko lut tang a. Kang pen ko lut no. Ko lut tang, ko lut tang. Hung lut tang na. Na thum o nei ta cha ta na. In the name of Jesus. Hal ni taute. Nazareth Jesu mina hal. Sa. Sa tho. Kone hatam. Khat cha hin hoi lou de ta chu na, Jesu mina hal de tu. Alo insunga kang thu wa kan hal dia na, kan da ha ha le. Lhagao le na le Jesu mina. Dewan amo tha ka thei thai nei pouvin. I hal li thei ko Jesu mina thei. Praise the Lord. Ka tang no kai na hin na sa. Kai banga kai chu na. Amasa kai na chu na. Ai ta hung kai chu le thil a ten. Gal jo nei piu Pathen thangvah nung hen. Amen. Hallelujah. Amen. Revelation kiphonna loupi tah Pakai lengpiuvin. Achate ni Pathen phatthei boh jing hen. Amen. Ajou a kahin phon, Pathen in gam nom tah eipeh jal uvin Pathen thangvah u hitin. Chule committee ho jouse phatthei boh jal Pathen thangvah u hitin. Chule nang le kei chungchang Pathen phatthei boh nau Pathen thangvah u hitin. Messiah Revelation kiphonna imu jal uvin Pathen thangvah u hitin. Hichu itaonau chaina ding ahin. Pathen in van mite toh isa khom sa u la chu ibonchan dingin sa u hitin, itao le phat chaina ding ahitai.